Nyob zoo kwv tij sawv daws na, lub sij hawm ntawm no ces kuv yog Txoog Xwm Yaj no no ces kuv zoo siab tawm los mus hais ib zaj lus los yog xov xwm, vim rau qhov hnub no kuv tau pom ib tug ntxhais, nws lub npe hu ua Maiv Ci, mas yeej tawm ntev ntev los lawm, mas yog li ntawd txhua leej txhua tus kuj muab hais ua xov xwm ntau npaum li ntau tau lawm, mas yog li ntawd kuv muab saib los mus kuj yog peb cov ntseeg txhua tus thiab xwb. Kuj yog peb tus kwv tij Hmoob uas ntseeg Yexus, tsis hais tus tub tus ntxhais los nws yog, kuv cia siab tias yog cov ntseeg xwb no na. Mas yog li ntawd ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ces yog li ntawd txawm tus ntseeg thiab tsis ntseeg los yog hais txog kev plaub kev ntug ces yeej muaj ib yam nkaus, kuv tsis tau xav hais tias tsuas yog tus tsis ntseeg thiaj li muaj plaub muaj ntug, tiam sis thoob qab ntuj ntawm no cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg nws zoo tsis tshua sib txawv pes tsawg. Mas yog li ntawd, raws li muab saib kuv pom tus ntxhais no thiab tus tub no zaj plaub ntug los yog cov hauj lwm ntawm no, sawv daws kuj hais mus ua xov xwm tsis paub hais tias yuav mus zoo li cas, tiam sis raws li kuv pab xav no na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, tus hluas nraug tsis lees hais tias tus me nyuam no yog tus hluas nraug tus no na. Mas yog li ntawd kuv xav tias ntshe yog nyob sab Amelikas los yog nyob Suav teb los sis tsis paub tias nws nyob qhov twg lawm no mas thiaj li tas, tiam sis nws nyob ze ze ntawd thiab xwb na. Yog li ntawd kuv xav hais qhia rau peb hais tias, yog koj tus poj niam los yog koj tus hluas nkauj no mus tham hluas nraug lwm tus lawm los yog hais tau tias tsis tau muaj me nyuam no los mas, piv xam hnub no koj tus hluas nraug nws mus tham dua lwm tus hluas nkauj lawm, los yog koj tus hluas nkauj no mus tham dua lwm tus hluas nraug lawm, mas tsis tas hais tias yuav sim ntshav li no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog li ntawd peb pheej cia ob tug no pheej mus ua plaub ua ntug dab tsi? Kuv xav tias yog nyiam ua plaub ua ntug tag npaum, xav kom tag plaub tag ntug li no mas yuav tsum tau coj mus kuaj. Tiam sis tsam no no ces kuv hais ib qho zuj zus tuaj mus kom peb nkag siab no na. Ces ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog muab saib ntawm koj thiab kuv peb sib cav sib ceg tas tiam neej no mas peb tej plaub ntug yeej tsis txawj tas li. Tiam sis muaj nom muaj tswv na, muaj luag tej dab tawm na, piv xam hnub no koj tus hluas nkauj koj tsis tso siab lawm tias nws tsis ncaj ncees rau koj lawm no, koj mus hais rau nom tswv, tsis tas hais rau nom tswv los kuj tau, tiam sis koj mus yaum nws na, yaum nws kom mus kuaj na xwb, kuaj luag muab lub maiv ntawd tso rau ntawm yus pawj xwb na, tsis tas yuav hli ris hli tsho na ib tsoom phooj ywg. Txiv neej los tib yam nkaus li ntawd no. Yog hais tias koj tus hluas nkauj no na koj tsis tso siab ces koj mus tom tsev hoo maum kom lawv muab lawv lub maiv uas ntsuas ntawd coj los mus tso rau twj ywm rau saum yus lub pawj xwb, ces nws muaj tus ntxhiab, muaj peb tus ntxhiab lawm no. Yog tias nws tsis tau tham hluas nraug li no mas muaj ob tus ntxhiab uas yog yus li xwb, tiam sis nws mus tham hluas nraug lawm no mas nws tus ntxhiab uas tam sim no nws muaj ntawd thiab yog nws li thiab nws tus hluas nraug li no mas nws yuav tawm li ntawd, tiam sis thaum kawg muab koj li cog lus mus ntsuas saib puas tawm npaum li ntawd thiab los yog puas txawv qhov ntawd thiab, rau qhov nws muaj A B C D no. Ces yog li ntawd luag muab ntsuas tas luag pom tias tus no tham hluas nkauj thiab tsis tham, tus no tham hluas nraug thiab tsis tham. Luag cov neeg dab tawm kws tshuaj no luag ua ncaj ncees rau raws li txoj kev cai xwb. Thaum uas nej yuav mus mas nej yeej hais lawm tias kuv tus hluas nkauj los yog kuv tus hluas nraug no kuv tsis tso siab tias xyov nws puas ncaj ncees rau kuv ces kuv yuav tsum tau muab me ntsis nyiaj rau nej thiab kom nej ua ncaj ncees rau kuv. Kuv yuav qhov yog xwb kuv tsis ntiav no. Mas yog nej ua li no no ces luag yuav kuaj tawm rau nej hais tias nej ua yog nej tus hluas nkauj tus hluas nraug no tham hluas nkauj los tsis tham, tham hluas nraug los tsis tham, mas luag yuav muab tim khawv pov thawj rau nej. Yog li ntawd, yog nej ua li no tas, nws tseem cam thiab, mas nej muab ntawd rau nws saib, ces txhais tau hais tias tsis tas cam li lawm no, koj yuav nyiam tso tseg hnub ntawd los yeej tau vim rau qhov tias nws muaj lub siab phem mus tham hluas nkauj, muaj lub siab phem mus tham hluas nraug, ces nws thiaj li, nej thiaj li coj mus kuaj rau ntawm kws tshuaj tiam sis nws ho tsis lees thiab no mas tus neeg no mas txhais tau tias neeg siab phem siab ntais ntuj, nws tsis ntxov lees ua ntej. Txawm yog hnub ntawd muab kuaj tag nws mam li, kuv tau ua txhaum tiag, thov koj zam txim rau kuv, yog raws li kuv mas thaum uas kuv hais zoo zoo tias ua li no, kuv mus li no lawm, kuv hnov hluas tham li no los yog kuv twb paub zoo lawm tias twb muaj tej xwm txheej zoo li no li no, koj puas kam qhia rau kuv? Yog koj qhia rau kuv thiab koj thov kuv tej zaum ntshe kuv yuav koj thiab, tiam sis yog koj tsis thov kuv li, txog qib uas tias kuv mus kuaj, coj koj mus kuaj tom hoo maum lawm, tawm lawm, luag hu tias mus taug hneev no los mas. Ces yog li ntawd, thaum uas taug tau tawm lawm, kuv yuav tsis zam koj lawm thiab kuv yuav tsis yuav koj lawm. Ces yog hluas nkauj hluas nraug no mas tso tseg xwb, tiam sis yog poj niam txiv neej ntawm kev txij nkawm mas sib tso tseg txij hnub ntawd mus los yeej tsis ua cas li raws li kuv tus kheej os. Mas raws li peb pom hnub no, tus ntxhais Maiv Xis, nws muaj tus me nyuam, nws tus me nyuam twb tau tsib rau hli los yog peb plaub hlis ntawm no, mas tus hluas nraug kuj tsis lees tias nws li, mas nws xav tias yog luag li xwb. Thaum uas nkawd sib tham, mas peb yeej pom muaj pov thawj, nws yeej lees zoo zoo hais tias yog nws li no, tiam sis nws rov taw tuam ntuj no tus hluas nraug no. Kuv kuj tsis paub tus hluas nraug lub npe thiab, kuv kuj tsis mus nug nws lub npe thiab ces kuv kuj tsis paub no kwv tij sawv daws. Yog nej xav paub ces nej mus nug lawv saib lawv ho qhia nws lub npe rau nej li cas yom. Tiam sis kuv yuav los hais txog qhov teeb meem, yuav ua li cas thiaj daws tau qhov teeb meem uas yog tus hluas nraug no tsis lees tus me nyuam no. Yog hais tias nws tsis lees tus me nyuam no tiag tiag, nws puas kav mus kuaj tom hoo maum? Yog nws kav mus kuaj tias kuv kav mus lees, mus kuaj tom hoo maum, yog kuv li los kuv tsis yuav, tsis yog kuv li los kuv tsis yuav. Koj yuav li no los yog koj li cas? Los yog koj tias yog kuv li kuv yuav, tsis yog kuv li kuv tsis yuav no. Koj muaj lub siab phem siab ntais ntuj lim hiam tag npaum ntawm ntawd, koj tsis yuav koj tus poj niam thiab koj tus me nyuam ntawm no. Yog li ntawd kuv xav tias hnub no kwv tij sawv daws muaj nom muaj tswv tsis txhob cia tas li no, rau qhov nws muaj lub siab phem, yog nws tsis kam yuav mas yuav tsum tau muab nws nplua nyiaj. Tej zaum ntshe kuv twb hnov tias nws twb muab nplua lawm, tiam sis hnub no plaub tsis tau tag no. Hnub no nws tseem pheej liam qeej hais tias yog tus ntxhais mus caum nws xwb no no. Peb ua neej nyob mas tsuas yog muaj cov hluas thiaj caum cov ntxhais xwb na. Ho kuj muaj cov ntxhais mus caum cov hluas thiab kuv kuj tau pom thiab, tiam sis kuv ntseeg tias qee tus xwb. Ho yog Maiv Xis mus caum nws los yog vim nkawd txoj kev sib hlub, vim rau qhov nkawd yeej muaj txoj kev sib hlub zoo zoo lawm, tus hluas nraug yeej lav txhua yam rau tus hluas nkauj lawm. Kuv twb tau pom tus npawg Nkauj Lauj nws tso cov pov thawj tim khawv huv tib si lawm no ib tsoom phooj ywg. Ces yog li ntawd, nws hais rau hauv Facebook nws twb cog lus khov kho tias nws yuav hlub li xwb, txawm tsis muaj kwv tij neej tsa, tsis muaj tus txheeb tus ze los nws mam li yuav, nws mam li hlub. Nws hais li ntawd, tus hluas nraug no nws hais li ntawd lawm. Mas yog li ntawd hnub no nws tsis lees tus me nyuam no yog nws li. Mas yog li ntawd, mus kuaj ntshav tom tsev hoo maum, mus kuaj tag nrho tus txiv thiab tus me nyuam no. Tus niam mas tsis keej li, keej kuaj tus txiv no thiab tus me nyuam no. Yog hais tias cov ntshav no tsis sib haum, ho tsis yog tus hluas nraug no li, tsis yog nws li, tus ntxhais no mam li them raws li txoj kev cai, los yog mam li muab tus ntxhais no nplua raws li txoj kev cai rau tus hluas no. Tiam sis yog tias yog tus hluas no li me nyuam, tus hluas no tsis lees, yuav tsum tau muab tus hluas no nplua kom tshaj ib npaug ntxiv no. Yav tas los ces twb nplua lawm na, twb hais plaub tas na, yog tias twb nplua 10 riaum lawm, tsam no rov qab nplua 20 riaum ntxiv no. Mas yog li ntawd, kuv tsis tau paub tias yav tas los nej nplua tus hluas no li cas, tiam sis yog piv tias yav tas los tus hluas no nej muab nplua 10 riaum, hnub no nws tsis tsig plaub, nws tsis nyoo thiab, rov qab nplua 29 ntxiv. Vim rau qhov tias nws tsis lees tus me nyuam no thiab nws tseem ua plaub ua ntug ntxiv tuaj. Tseem kwv tij sawv daws na, yog hais tias tus me nyuam no tsis yog tus hluas nraug li, mas yuav tsum tau nplua tus hluas nkauj no coj los mus kho tus hluas nraug. Yog yav tas los nplua tus hluas nraug no 10 triệu, hnub no nplua tus hluas nkauj 20 triệu ntxiv. Vim rau qhov tias koj lub siab tsis ruaj, tsis tuag nthi rau tus uas koj nyiam koj hlub. Ib co poj niam mas nws zoo nkauj tiam sis nws muaj lub siab lim hiam, nws tham tus ub tus no. Thaum kawg nws yuav tsum tau liam qee ib tug thiaj tas no. Mas yog li ntawd ntawm no kuv tsis tau hais pab Maiv Xis, tsis tau hais pab rau tus hluas nraug, Maiv Xis tus hluas nraug no, tiam sis kuv hais raws li txoj kev cai ncaj ncees xwb kwv tij sawv daws na. Yog hais tias tsis ua zoo li no, cia peb Hmoob muab hais xov xwm thoob qab ntuj, tsis muaj pib tsis muaj xaus no kwv tij sawv daws. Mas yog li ntawd kuv xav pom tias tsis yog cov hluas nkauj thiaj txawj phem, tsis yog cov hluas nraug thiaj txawj phem. Neeg thoob qab ntuj no tsis muaj ib tug zoo li, tsis muaj ib tug poj niam uas yuav zoo, tsis muaj tus txiv neej uas yuav zoo. Txawm kuv no tib yam nkaus na, kuv hais li no tsis tau tias nej sawv daws phem kuv zoo, tsis yog li ntawd na. Tej zaum kuv kuj txawj ua phem thiab. Mas yog li ntawd peb tsuas yog muab txoj kev cai ncaj ncees los mus tham los mus hais kom sawv daws paub sawv daws hnov xwb. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tus tub hluas no, kuv hais rau koj hais tias txawm koj tau deev tus hluas nkauj no, tus me nyuam yuav yog koj li tsis yog los qhov no cia mam muab kuaj, muab coj los mus sim ntshav rau tom hoo maum. Yog yog koj li tiag, koj yuav tsum tau raug nplua 20 triệu ntxiv, los yog yav tas los twb nplua koj 20 triệu lawm, tsam no yuav tsum nplua koj 40 triệu. Ho yog yav tas los tus hluas nkauj no muab koj nplua 20 triệu lawm, yuav tsum muab tus hluas nkauj no nplua 40 triệu coj los mus kho koj. Vim rau qhov tias tus me nyuam no twb tsis yog tus hluas nraug tus, cas yuav muab liam qee tias yog nws li coj los mus hais thoob ntiaj teb. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no yog hais tias tus hluas nraug no tsis kam yuav tus hluas nkauj no thiab tsis kam yuav tus me nyuam no, tiam sis yog nws li no mas muab nws nplua tas 40 triệu los yeej tsis zoo siab. Raws li peb tib neeg lub siab xav, peb lub siab nyiam yeej tsis raws li lub siab xav. Mas yog li ntawd kuv hais ib co lus li no rau tus hluas nraug, kuv muab xav mus xav los tias feem ntau qhov phem yuav yog tus hluas nraug xwb. Luag yog ib tug neeg, ib tug ntxhais, tej zaum luag yuav tsis muaj lub siab phem li ntawd thiab. Feem ntau yuav yog tus hluas nraug phem. Vim rau qhov koj yog tus hluas nraug, koj xav tias koj zoo tes zoo taw los thiab koj txawm puas koob puas npe me ntsis los nyaj tsis ntev koj yuav mus nrhiav tau ib tug ces koj yuav ua phem rau koj tus hluas nkauj thiab koj tus me nyuam ntawd. Kuv hais rau koj tias yog koj tau deev tus hluas nkauj no, koj tau, tus me nyuam no twb yog koj tus lawm, tiam sis yog koj tsis lees, coj mus kuaj tas yog koj tseem tsis lees thiab, 90 los koj tsis kam mus kuaj no, ces kuv hais li no rau koj, tej zaum ntshai koj txoj hmoo tag lawm. Koj txoj hmoo tag rau ob tug no, koj mus yuav lwm tus los ntshai luag yuav ntshai, vim rau qhov koj muaj koob ntau npe phem kawg nkaus nyob rau lub ntiaj teb ntawm no lawm. Koj tsuas yuav mus yuav tus ruam thiab tus tsis paub hais lus, tsis hnov lus thiab tus lag ntseg xwb thiaj li yuav tau xwb. Yog tias koj mus yuav tus zoo li tus Maiv Xis no ntshai yuav tsis muaj lawm. Vim rau qhov tias koj muaj lub siab phem siab ntais ntuj. Koj tus hluas nkauj no tsis yog tus dog dig, koj tus me nyuam no tsis yog tus ntsej muag tsis zoo, tsis yog tus ruam. Koj muaj hmoov zoo tiam sis koj tsis txawj yuav no, koj daim ntawv zoo koj tsis txawj yuav, koj yuav mus khaws daim ntawv phem. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, luag tias hmoov zoo ces yog zaum no peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb ntawm no, yog muaj ib tug hluas nkauj tuaj caum koj lawm, yog koj muaj hmoov kawg nkaus kwv tij sawv daws, muaj ib tug hluas nkauj tuaj caum koj lawm, yog xyov nej xav li cas, raws li ntawm kuv tus kheej os, yog muaj tus hluas nkauj tuaj caum kuv lawm, luag saib yus muaj nqi npaum li cas na, kwv tij sawv daws. Kuv xav tias xyov puas yog Maiv Xis tuaj caum koj thiab phooj ywg. Koj lub siab phem siab lim hiam hnub no koj tias, kuv hnov koj cov lus koj tias yog lawv tuaj caum koj no lauj, koj tus hluas nkauj no tuaj caum koj, koj thiaj li tsis kam yuav nws no lauj. Koj niam thiab koj txiv lawv mas, kuv hais kiag tias yog ntseeg Yexus tiam sis nej tsuas yog lam tau lub npe ntseeg, nej tsis paub txoj kev hlub, tsis paub txoj kev tseeb yog zoo li cas tiag tiag thiab. Koj niam koj txiv tsis muaj qab hau dab tsi tiam sis qhov tseeb tiag koj tus kheej na, koj tus hluas nkauj uas, koj tus hluas nraug uas koj muaj tus hluas nkauj zoo li no na, koj xav tias ntshe hauv qab ntuj no koj tseem muaj kev cia siab thiab no los? Kuv hais rau koj tias, koj kev cia siab ces koj twb muab pov tseg lawm. Hnub qab no koj tsuas yog tau txoj kev iab kev daw, kev laus kua muag li xwb, vim rau qhov koj txoj koob hmoov zoo ces tag li lawm, koj twb muab tuam pov tseg lawm no. Mas ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv ntseeg hais tias cov plaub ntug no feem ntau yog tus hluas nraug xwb, tus hluas nkauj mas luag tsis yog dev tsis yog npua es luag yuav mus nrhiav txiv rau ub rau no na. Luag tsis yog tsiaj na es luag yuav mus nrhiav leej twg. Tus hluas nraug no li luag thiaj mus nrhiav tus hluas nraug no lauj. Nej tsis ntseeg nej mus mloog lus pov thawj xov xwm nyob rau ntawm Npawg Nkaub, nws kuj muab tau cov pov thawj no huv tib si, kuv kuj tau mloog tas. Mas yog li ntawd, nws hais muaj qab muaj hau muaj hauv paus hauv ntsis. Nws sau rau hauv tus Facebook na, nws sau rau hauv tus hluas nkauj tus Facebook hais li ub li no muaj txhij muaj txhua. Mas yog li ntawd kwv tij sawv daws, kuv ntseeg hais tias peb cov phooj ywg tsis tau pom thiab tsis tau paub ces peb sawv daws tias yog tim niag hluas nkauj nws copy li ub li no, tiam sis qhov tiag tiag tsis yog, tsis yog hluas nkauj khaus li ub li no, tiam sis yog tus hluas nraug ntxias nws xwb. Ces yog li ntawd hnub no tus hluas nraug, koj txawm yuav hnov kuv cov lus hnub no los kuv yeej tsis tau ntshai hais tias koj yuav ua li cas rau kuv, vim rau qhov koj los ib yam li kuv thiab. Thaum uas koj muaj kev txhawj kev ntshai lawm, los yog xyov koj raug luag, koj niam koj txiv cob koj li cas es koj thiaj tsis kam yuav koj tus hluas nkauj koj tus me nyuam. Qhov no tsis yog peb li peb hlub, tiam sis yog koj li peb pab koj hlub xwb os. Ib hnub twg koj mus ua neej, koj yuav tsis muaj me nyuam, vim rau qhov tias koj muab koj tus me nyuam no saib tsis muaj qab hau. Koj tus me nyuam no tsis yog koj li. Yog kuv hais cov lus no koj tsis txaus siab, koj yeej meem coj tus me nyuam no mus kuaj. Raws li kuv hais txoj kev cai ncaj ncees, kuv twb hais rau koj lawm hais tias yog tsis yog koj li me nyuam, muab tus hluas nkauj no coj los nplua, hais kom ntiaj teb neeg sawv daws txhua leej txhua tus saib ho yog li cas tiag tiag. Yuav tsum muab tus hluas nkauj no nplua tshaj ib npaug ntxiv coj los kho koj ntsej muag, tiam sis yog koj li koj tsis lees, muab koj nplua tshaj ib npaug ntxiv coj los mus kho tus hluas nkauj no thiab tus me nyuam no. Qhov no kuv hais raws kev cai ncaj ncees xwb, kuv tsis tau tuaj pab leej twg, tiam sis raws li neeg ntiaj teb pom ib tug yuav pom lawm ib yam kwv tij sawv daws na. Mas yog li ntawd tej zaum yog nej mus mloog tas tej zaum ntshe nej yuav hnov txawv zog thiab nej yuav pom zoo li kuv pom los kuv muaj. Ho yog nej xav tias ntshe yog nej kwv nej tij, nej yuav tsum tau hlub tau pab los nyob txij ntawm nej xwb, kuv yeej tsis pab leej twg li. Vim rau qhov tias cov neeg no tsis muaj ib tug yuav zoo nyob rau hauv lub ntiaj teb no li lawm. Txawm yog kuv los tib yam nkaus, kuv hais li no xwb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces zoo siab ntau rau lub sij hawm uas koj tau los mloog thiab hnov kuv cov lus hnub no. Ua tsaug ntau rau koj lub sij hawm uas muaj nuj nqis. Ces kuv Txoog Xwm Yaj los ntsib peb sawv daws li no xwb.